le pathian khong ai na awangin in rin ni July ni samni pathum kan lo thleng le ta lalpa zu fakin om sela in zawa in thole Isua Krista mingin sibai ka buk chuani pathian fak chung le anne na lom thu sei mol chung zelin kan zir lai kan chun jam lenga voin hian mathaya bung khat sang khata tanga som pastaria bok khan kan la cham zui le don ani a pathian in Genesis atanga cross panin kongpui siama chu kongpui chu kan zo fu apoimo em ani te he in seinon le phot mai teang kan zo fu lo chuan pathian thu du le tuipui in ti hle si in buailo na tura abuai the ani pathian chuan mi hring siam ten sual kong an zo chu na ati hlea sima alam hoi turin adua nima sela pathian zong reng an omlo mi bik tu te mo ti mai lo chu ani lo lama an peng ta vek ti pola chuan heng hun lai le an nuwa po kho velin pathian an ngai sak lo zia soin heti hian atia tu ma mi fel tak reng anom lo pakhat ma anom hau lo tu ma hrethiam reng anom lo tu ma pathian zong reng anom lo ani lo lama an peng ta veka eng ma atlak tlai lovin an lo om ta veka tu ma thil thati reng an om lo pakhat te ma anom hau lo ti in rom bung thum chang som atanga som le pahnia khan alo se ni pathianin amangaya angai tu em sungpo mi hring sualna chu apunzel siawangin lalpa chuan ka tharau chuan mi hring chu kumkhua in a beireng lawang an ni chu ti sa an ni sia nema sela kumza le kumsom ni chu an la damang atia Genesis bungruk chang thum a khan pathian chuan mi hring te sual na chu ka do reng to don lo ti in an phuang tak rem na apek tur thua sei chuan ani in alangani helai thu hi chu tui ti le tin ati tange ya chu tui le ta tang chuan mitlem te bible an sayang takin han ti taila mi pariat chau a chandam ta chu mi hnuwa babel in sang an sakatangin mi hring tong thumun vek mang chu trong sang siam sakin ati boile ta hetianga mi hring te chunga pathian thil ti le ana tho hi khovel mi hring te ta na kong thar chandam no kong Krista buat sai atuma wanga ati ni in alangane nam tin angai tu na le ain kol na chu akal sanin khovel midang te chu a hreto hau lo ti na ni silavin Krista Isua khovel chandam tu tura ami ruat lo pian suwa na tur lam atan nam pakhat chau ruat bik neya abi ka en kol atum te zok ani chu ti puiting turin Abraham chu akota chu Abraham atang chuan tha ziding aruam han chota ni chu tak chu mathaya bung khat atanga kan mu hi ani ta Abraham tha Davida tha Isua Krista tha tu te in tha zia chanchin chu ti in Isua Krista chu Abraham ro puya pathianin nam thar din tur a ko chua adin na tura ta na abuat sai le a ko chua tha atanga lo piang ngei chu ani ti chui fia chu atum ber ani ta ni chu hei mathaya chanchin tha he abikin zuda mi te ta na zia kan he azuda pui te ta na zia kan he tin sai ani thina helaya tha tu atanga Isua Krista a hril fia dan atang po hian chu ninge in alanga Abraham tha dik tak ani zia le Davida tha dik tak ani zia hi achui na hianin zuda ten loni tak sumale anti theina turatan he abuat sai ani Krista chu Abraham ro puya pathianin nam thar din tura a ko chua tha atanga lo piang ngei chu ni ti chui fia chu atum ber ani ta ni Adama tha Abraham tha mai ni lovin an lal zinga an ngai ro pui ber Davida tha ani na po ti chian atuma chu ta tang chuan zudami athuziak chiar tu te hna kha Isua in khen be ta ka kha Isua ngei kha Krista Mesia kan be sei chu ani nge ni
alo suana po Abrahama tha Davida tha atangin ani nge ni ti in a tha tu asui sakta ani ole voina kan zirlai tur bera kan lutran do nanga hein tha chong Abrahama tanga Davida le Krista Isua hi pathian thil tum le aruam man ngei ani chung po in khovela omle khovel mi te man ruwa ta na manga ti puitlin tur ani tlata wangin har san na tok lova tluang pur chu ani reng lovani te hi kan thria tangai pathian thil ruam man Isua pian na chungchang thua te po ti boi tu ana mo khovel in ti boi an lo be ve renga chu wangsanin Isua nau sen a lo piang po tlan bo pui angai ani kha te tiang san an lo let le point ar ke lo sa khan la hlawan la tlan bo pui le ta kha ania Nazareth lama akal ta daya Bethlehem akal tum kha chu tiang san pathian thil ruam man thleng tura ati ngei po hi ti buai thei khovela aman ruwa te khami ring anni tlata wangin le khovela thil omte man ruwa man ani tlata wangin diabolan nasatakin tran la in heng hi alo ti buai ve the ni ti hi kan sin sia po poimo khopang chu wangsan Isu Krista lo kalna tur kong atana in tha chong pathian ina alo ruam mana po le a nambuat sai ate po hi milem betura thlem na tok tin Israel te le Juda te an hanin then nuwa pheisan Israel lam khan milem bia an ni tangar ngar mai atir phata tangin khamilam nen khan an lalte kha anin thian thata piang in khalama khan an kalna sata su tiang suan khemna le beina sualina a beina hi ana saem ema pathian thil ro man ngei po ni set luang purin akal lawani te hi kan sin sia poimo hle ni chu a Bible a chan heti hian atia pathian in tluang takan nung turin mi hring te siama anni ero chuan antikhir khan zo vekani ti in thurhil tu bung sari chang som hi le pakwa khan kan huwa chu tiang de lek chuan mi hring te zok khian diabola na tho kan tiang chu in kan ti buai zel kan kong tluang tur po hi tun lai huna thleng po hianin keima ni zok in kan ti buai zel ani ti hi a chiang khopani lalpa chan tha thar asiam chu ain kol uluk ema Abraham ko suaka tha thar asiam kha ain kol uluk ema sa kho biak dan tur engkim aruam han saka an sual pala anin thoina tur le thil pe kan pek dan tur ama an biak dan tur engkim kha tin an sual sang po thil pek an peka ang aw thil hanan hlana ngai dam anni theina dan tur te lamin abuat sai saka tin an khotlang nun dan tur te an ran nei dan tur te an ran mi na ti hluma an rel dan tur te engkim khat sip siar lut tukin pathian hian aruam han sakani tin mo sian hena an zom ngei tur dan te an pethap boka an khosak na turin ram apea independent ania an khosak big na turin ram apea an ma ni en kol tu turatan rorel tu ten pea chumezo lal ten pelea tin chu Isua lo pian chu na tur chu kong chu a him theina turin pathian na big takin hetiang hian aen kolani ma se chu tiang ani chung chuan a top lek lai te po hi a om ve tho mai kan pathian ina asiam ani ngei chungin kan rin ang le kan ngai tu ang e chuan ani vek bik lawani te siang takin alanga se to ang khan a top lek hun lai te har sat na satak he in tha chong po hian a to hun lai te a om ve ni tiang atang suan kini point kan tun lai huna keima ni mimal nu na emo har sat na kan nei ang si a te po pathian tranpui na le pathian mal som na in siam thei to lo tura kan ngai thleng point siam thei ani te he ti that thei ani te he kan ngai tu ve le kan thiat ve po apoimo khopin ka ria sei to ang khan pathian in Isu Krista lo pian su na tur kong po takin an ahim thei na tur tan a ven na tur kong chitin rengin
abuat saya ma se har sa na tok lo ani lo kan ti kha mathaya bung kha chang riat lo thiri la zudalal Jehoshaphat fapa Jehorama chu kumsam thum pahni mi ani in aron laltrana nupuyatan ahapa Israel lal sual em mai chung te zinga mi omria fanu nupuya an nei mau maya ahapa chung te ang bokin lalpa du lo zong hlir tin akhosa ma se lalpa chona chialo Davida wangin Judai ram chu athi chedu lowani te he Bible in min rila atha te chena Davida ne na kha tha te chena khonwar nei tir turin Jerusalem a khonwar nei tir turin lo tiam to sia chu wangchon lal ni na kha chu milem te bia in thalo takin kho sama se kha eng kha chu achuai turani lo kal zel turani ti kha pathian in atum dan ani sia lalte pahni na bung riat chang som pakua kan mu ang khan tiswan athi chuan afapa ahazia kumsom ni le kum ni mi chu alo lala Israel lal zorama dam lo kan turin Jezreel khuwa chu ahazia zudalal chu azukala chu ti lai chuan Israel lal zorama chu tha tumin Israel lal thar jehuale a hote anon thok ta sia Israel lal le zudalal ahazia chu an that ve ta hlo maya ahazia chu an that tel ve ta tlatani zudalal zoga kha lalte pani na bungkwa sang somni pakhata tanga somni pakwa kan mu angin jehu hi Israel lal sual ahapale atha te that simit tura pathian ruat ani renga Israel lal chau nilavin ahapa chung te nena in zomna nei zudalal ahazia po chu athat tel ta ti na ani chu athali Israel lal omria fanu lal ahazia zudalal ahazia nu chuan afapa zudalal ahazia chu athi tiar hiat vele chuan ama lala in siam tumin zudalal ziding ni theitur atu te zong afapa fa te ho chu athat tavek mai ni lalte pani na bung som khat sang khata kan muang khan tisun amma chu zuda te chunga lala in siam ta zuda nam chu Davida tha lal ziding nei lovin anom ta ti na ni chu he Davida tha ziding I solo pian chu na tur in tha chong cha teu lai ber ani ome lal fapa te zinga lal fapa nau sen te zo asa ero chu van nei tha takin lal ahazia fanu in alo tlan bo pui man lawa athali mu lo turin an thukruta kumruk chung lai pathian biak in pindan pakhata an thukruani chung zong chuan Davida tha lal nei lovin Juda te chu an omani kumruk chung Juda mi lal nei lovin anom ti na ni chu Israel mi athali mechia in rowarel saka lal Israel lal ahapa anupui po ama aya lasual zoma Jezebeli te tha Israel lammi athali chu lala a omti na ani chu chuan lal no pangchu kumruk lai an thuruk nu chuan akum sari na puithiam Jehoiada chuan ruam man na fel taksiamin sipai ho tu te ho ko an rel sa veka lal no pangchu alal theina tura veng him turle lala puang turin ruam man nan siam ta san veng tu tura ruat ten an ven khup na hnuaya chuan anon roi suaka lal lukhuman khum tira riak ten thia pathian in lal ber hum him ro se an tian aurol ta thup mai mi puen lom em Jerusalem mi puite Judami lal an han nei le ta chuan lom ani ama a lal nu thali Israel lammi dai le ngal aron lal kha re oman tia ti chuan ani an lal nu chu chuan an thom char ria awakala awa mu chuan lal thar alo om si phiaru na ti na au ta chel chul ma pui thiamin biak ina chuan tha lo tur ati tata wangin an tlan su tir te ya an zuya an wathat zui ta ni lalte pani na bung som pakhat chang khata tanga som paruka kan mu kha ti chuan Isu Krista lo pian su na tur zudalal ziding chat lek chu chun zomin aom le thei ta chau ani chu lali so khavela lo kal lai khan pathian thu chuan luang sop atitliak fi thalawanga lakhu po atimit hek lawang atia Isai bung somli pani sang thum le mathaya bung som pani sang somni apo kan mu kha lali suan ama lo kalna kong atha tu te po chu tiang chu ani ti ria in mi hring te nun
an rin na konga te an mi hring na konga te chung konuna te mi mal nuna te po aniang chu har sat na nein chat lekin thi ang maya ngai thei po in lo om mila kan ele bar zon na konga har sat na chau tak po lo ni ila nung che chau te po in kan om theyang ten rin na konga le mi hring na konga po lali so chan chung chu ti lia lo emo kan eng te po min ti hlum sak lo emo atum lo ba zom that sak zo ka kha luang sop ti tliak fit halawa zom that zok te tin lakhu che chau po ni se ti nun that zok te kha lali so tumani chu wangin kan mi hring mi mal nuna po hian zuda te lal ziding nun chat lek chu zom le a omang khan kenin nun po hi zom le in ti chak tharin a om the ani ti hreila lalpa kuta zel kan har sat lai ber chhum ko po ni se mi mal po ni se lalpa kuta zel yom angu lalpa na thu mal min som sakro se amen